Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda. Madzulo wano yango kwana kumene almost 1/2 the hour of 6 Central African Time. In the program ya the hot current tiyambe ndikupepesa kuti we are having some electrical issues. Yes. Magetsi ativuta kwa mbiri kuno kunabwera mphepo ndedza mbiri dzalowa madzi ndiye tikupepesa and we don't know how long it will last because aso zimira padera koma hot current simalephereka. Ndimafuna ndikulandireni ino ndevu zamwayi kuchokera komwe kumangochi kumene muna kadyerera nyumwere. Is that necessary? Olandira ndinena. Hayi boma ngati sisi. Anthu akona ndi kunja. Ndiye mungabise pala kabwaji. Anthu akona ndi kunja. Mwaenda bwanji. Naenda bwino. Basi ipo. Awo ndi amali kulongo ya. Ale ndi kulandireni. Era thokoza kwa bilo bani. Nguli yake. Ino yayi kuti. Ayi nenda limana nje iko. Chileka. Nenda limchileka. Chabwe. Pa Christmas ndali pano. Pa Christmas ndali pano. Pa New Year ndenda lichileka. Chabwe. Mageza ndana nje iko. Nditu ndiofunikira. Kakutema ndinga. Kakuya ari atima migirana ate uje kakutema kachipewa. Awena ata. Kucheka. Ayi anthu sunga sangalatsa aliyense. Koma ndimafuna ndinene kunena kuti choyamba tipepese. Ku Times kuno magetsi avuta. Osati kuti magetsi osakubwera ayi. Tisanene kuti ndi high school. Koma zimene zimalandira magetsi kuno zamwa madzi. So magetsi oti kulandira. High school makutipatsa ndithu. Koma kunoko sativuta mvula inabwera yambiri. Ndiye ndikupita tikathaso hot current ichizimaso. Angoyesetsa azake kuti ati tioneke. Ndiye timafuna tipepese kuti tayamba koma 1 hour tikwanitsa. Tikwanitsa. Nkhani zathu nzingati lero? Nkhani zathu ndi zitatu. Nkhani yoyamba tikunena kuti kodi mai Jane Ansah amene ndi a first vice president a dziko lino adagwiritsa ntchito ndalama zawo kapena za boma atauza bwana awo a president Peter Mutharika kuti akamapita ku UK agwiritsa ntchito ndalama zawo. Kodi umboni ukhalapo kuti ndalamazo nzawo di kapena anthu akhalibe ndi nkhawa. Nkhani yoyamba ndimene. Nkhani yachiwiri tikamba kuti bungwe lotolera misonkho mdziko muno la Malawi Revenue Authority lidalemba mapepala kuti lufuna kupereka ma contract kuti anthu azipereka zachitetezo. Intention to award. Yes. Intention to award pa Chingereza matero security services ku jeni maoffices zawo akumwera kumawa pakati ndi kumpoto. Nde maina makampani oratuluka anthu anati aya enaka makampani okhanga tikwadziwa chifukwa panali Master Security padali CAM security services ndi linga. Kwaphatikiza ndi 5.4 billion ndalama zokuti security services yaimala amasunga misonkho, so it's expected kuti kumena kukhachitetezo chokwanira. Koma anthu ambiri adazana kuti taimani kai zikuyenda bwanji pamene papa. Ndiye anthu atalankhula taona ndithu kalata yakuchokeranso ku Malawi Revenue Authority chakunena kuti iyayi tachita suspend the intention to award. Ndiye timafuna tione zimezi kuti zikhala bwanji. Yomalizira ndi misewu yathu ndi milatho yathu. Zikuoneka kuti mvula isiungolowa magetsi mukhamu. Yutivutanso pa msewu komanso pa milatho. Kuti sitimamanga zinthu zolimba. Kuti zikutivuta bati. Kuti mvula ikagwa bridge imene makhala pa madzi pompo ikokoloka. So bridge makhala pa madzipo. Imaina kuti olo madzi abweresa kukoloka. Ikamakokoloka bridge zikuti pasankhawa. You know? Misewu yuchoka yukokoloka zikhala bwanji khani zimenezo apa. Tiyambe ndi yoyambayo ya mai Jane Ansah a vice president yathu. Tipatseni background koyamba. Kenako timbende mangazanu kenako tiyamba kapena mufuna muyambe mapita kwa kwalembi. Chabwino ayi poyamba tifotokoze motere kuti nkhani kumveka koyamba inamveka kuchokera masamba anchezo. Panali ma leaked documents amene anatuluka kuona kuti zikuoneka kuti a vice president a dziko lino amayi Jane Ansah akupita ku Nottingham ku Mangalande. Komatu zikuoneka kuti iyi ndi private visit. Koma gulu limene likupita nawo ndi anthu 15 ndiwo ngati 16 kuyambirira zinamveka kotero 16. Ndalama zimene zikugwiritsidwa ntchito zikuoneka kuti zikuthamangira
2 billion kumathamangira ku 2 billion koma ndalamazo zikuoneka kuti zichita kuchokera ku boma za misonkho ndiye panali makalata amene anapanga liki kuchokera ku boma yeah? Zina zochita kusayinira kumachita kufotokoza pamene paja kuti amugwiritse ntchito rate ya black market ndi zina zoterozo. Ma information manager itabwera pa social media panali zokamba zambiri zochuluka. Kenaka patakhala ndithu masiku, I think it was on the 3rd day, ndi pamene woyankhulira boma na Malomba, Minister of Information, anapezeka kuti anayankhapo nkhanija ndi ananena kuti iyayi information imene anthu akutulusa njaboza chilungamo chake nchonena kuti a vice president akupita adi kumeneko on a private visit ndipo anthu amene akupita nawo ndi anthu 5 okha. Ndalama zimene zitagwiritsidwa ntchito ndi 168 million. Poyamba ananena kuti iyayi ndifuna nayenso nkafunefune manambala awo. Kenaka he came back ndikunena kuti iyayi through a press release 168 million ndimene kugwiritsidwa ntchito. Ndi anthu chabwino. Kenaka takhalakhala kenaka pamene tikuzamvaso mtsogoleri wa dziko lino chifukwa manong'onong'o chamapitirirabe mtsogoleri wa dziko lino anazayankhula ndithu akuyankhula ndi mtundu wa Malawi uthenga wa chaka chatsopano kunena kuti iyayi za visit kapena kuti ulendo wa vice president ndikuchite na apina assured kuti ulendo umenewu amayi chenansa agwisa ntchito ndalama zawo ndi Malawi mitima nkukhala kuti yakhala pansi kuti koma nkupezeka kuti ena kuseliku nkumati hi anthu achatokhala ngati anyamuka kumatukhala kukhala onsewo ena mpaka na iyayi nambala chokhala ngatiso yadusa kuseli kumeneko so kuseli ndiye kukhala ngati pali chipwirikiti cha information kuti zikumveka zinthu zambiri. Ndiye ineyo kuyamba kwanga in terms of giving a background information ndinganene motero mwina funso limene angafunse munthu amene sakuitsatira bwinobwino nkhani. Yes. A vice president ku Nottingham awukatani ndiye zimene zimakambidwa komanso zimene tinapanga verify later on nkunena kuti amuna awa jenansa anali ndi chikondwerero choti akwanisa zaka 80 ino zakubadwa. Okay. Ndipo phwando limeneli limachitikira kumeneku ku Nottingham ku Mangalande. Kumbukirani kuti iwowa ali ndi malinks ndithu ndi ku Nottingham. If I'm not mistaken, I think isomeneko ali ndi nyumba ndithu meneko yoti amatha kupita ku nthawi ina. Mukumbuka nthawi kana anazatoka Malawi muno anapita ndithu meneko kapuma. So zimaoneka kuti komatu chikondwerero ndi cha personal izi nza private. Ndi anthu amati mukaona list imene ikupita kumeneko ena administration ena amene zikuakhuza bwanji pamene panalinso muno kuyankhula kwambiri so pano kunali kuyankhula kwambiri. So in terms of background I think ndimene ndinganenere koma mukandifunsa maganizo anga Banda ndikuwuzani kuti nkhani yonseyi ine ndipemphe aboma kuti take it as a learning point, muchitenge ngati chinthu chamwayi kuti zisachitika mwansanga kuti mutengerepo phunziro. And if you're not going to get lessons from this ndekuti kusogoloko zikuvutana. Malesson alipo angapo. Choyamba anthu akamakhala kuti akukamba zinthu zambirimbiri zimakhala bwino kuti anthu muzikhala proactive eni yakenu ankhani kutuluka anthu asinena kuti Banda ino takuona ndipo na bandi pano mukubwera pano nkutanena kuti pali nkhani ina ikuyenda kunjapo nja fake. It's not true. You remember? Several times. Yes, several times you have come out there and hakunena kuti ndifuna kuima ngati MP. Ine sindi kuima. Ndipo sandalesi ineyo I don't have makaka ameneyo and I'm here to work. Mwakamupanga zimene. What would be the problem with the office of the vice president? Patakhala kuti pali nkhani imene taupanga damage reputation ya boma ndi dziko lonseli kunjako. Chifukwa kumbukirani timafunanso madonors azitithandiza. Ndipo bomali linayamba bwino ndi uthenga wa hostility kuti tifuna tidule kuti zibwana zomangoononga ndalama za boma sitikufuna. Anayamba bwino ndi uthenga umenewo. Ndi anthu amati ngakhale madonors amati mukamba za hostility koma mfuna muchite spend so much on a private visit. Chuchitika njani mutinamiza? Is this hypocrisy of the highest order? Kapena anthu akunamizirani. Now it's good to be proactive ndikutulusa information here. China ndi bwino kuti aboma kamayankha nkhani aziyankha mogwirizana. Chifukwa ngati muone pali information yosiyana. Pamoneka kuti office ya wonenera oyankhulira boma na Malomba komanso office ngakhale ya president amene zimene ayankhula komanso zimene zimamveka kwamba zikukhala ngati zikumachita collide ndi zimene tikumaona. So kungopempha kuti chonde onesesani kuti boma mkamachita handle an issue onesesani kuti information yanu izikhala yofanana. Chifukwa mkangosiyana pena pake
anthu amakhala ndi mafunso ochuluka ndipo amakhala mafunso oloti anthu abweresa a seed can sow a seed of doubt into the government of the day. Mwina ineyo ndiyambe motero kwinako ndikonena kuti ifeyo talandira surety kuchoka kwa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani imeneyi kuti no I'm been assured iyi ndi private visit. Tipemphe ngati isali private visit, ngati sana anapanga spend against the promise imene anauza president, it would also be good for office of vice president kuti nkhani imeneyo aipange settle and reconcile it as soon as possible. Chifukwa tikazapeza information yonena kuti kanga ndrama zinatuluka koma president anauza kuti sitikupanga spend ndrama za boma, then pasabweresa ndithu nkhani yayikulu imene even the office of the vice president izavuta kupanga manage kusogoloko pomaliza penipeni. Ndipo nena kuti zikumaonekanso ngati kuti pena pake mchipani alipo anthu ena amene akumasangalala mwina majenasa akhaso kuti pena pake sizinaende within the party. Tikupemphera for the sake of this country, can we have a united democratic progressive party? You know why? It's not for the sake of politics, it's for the sake of Malawi. Tikamachedwa ndi zandalezi mapesa kuti this country is failing to develop. Nchifake sikole nthawi zina silimapita kusogolo. So sort out your mess. Ngati pali kusagwirizana sort out. Chifuka dzikoli lifuna usogolero kuti uchose a Malawi pa umphawi umene tili. Ayi mwayamba bwino. Chifukwa chimene ndimafunsira nkuti anthu ambiri akufunsa kuti kodi kuyingala ndeko vice president amukatani. Why was it important ndi 3 months yomwe sitidathe kuti apite ku England? Ndiye munanena kuti kunali birthday. That's what you can tell our viewers. Yes, anachita kunena kuti ndi press release imene achoka ku office ya vice president anachita kunena kuti ndi private visit. So munthu akati private visit ndekuti akagwira ntchito zimene sizili za boma, ndi zake za personal, ndi zimene anapitira ku Mangalande ku Nottingham. Andevuza mwayi pambanga munthu kukakhala kuti mmene matilandira apa manena kuti mnali kuti timachokapo sizola kuyika kuchoka kuti inu munali mmadzi kumangoshiko. Yes, sikuti ndapalamula ndapha munthu kapena andita na polisi kandifunsa mafunso ayi, chifukwa chokuti nzololedwa. Chimene chikuvuta apa ndichokuti dziko lathu likudusa bwino lovuta makobiri. Chimodzi chimene anthu adakhumudwa kwambiri ndi boma limene lachoka panja linali kusakaza kwa ndalama zoyendayendazi. Nazoyendayenda inali nkhani yayikulu imene anthu imapyesa mtima kuti kuyendayenda kumene kuku mukuti ndalama yakunja ikuvuta koma kamwendo njira ndi awa ndi memunenera myezi 3 yomwe sidati idakalipa moto simayi koma anthu ambakali kupanga kupiringa zukulu chimati chani mbamu tamba kupakulira idakalipa moto simayi ndi zubeka mantha kuti zinthu zopanga bwanji namba mudati mumve mene amayankhula Chunga. Chimodzi chimene mwina ndingaonjezerepo ndichokuti ku office kwa vice president kudatuluka kalata imene idangotsutsa budget kuti ya budget sibendeyo koma sadanene kuti yolondorayo nditiyo komanso anthu amene akupita ndi atiwo. Now contradiction major mazaonekano ndi statement imene nasachokerano kwa nduna ofalitsa monga iwo mlomo wa boma kuna kuti kupita anthu 5 okha funso ndiro kuti kodi anthu adapitawo ndi 5. Chifukwa chokuti a president ino abwera kuzayankhula muthenga wawo wanywere kwa uza Malawi kuti nkhani yitu yafika mkutu mwanga. Ndafusa achiwiri anga oyambawa anditsimikizira kuti agwisa ntchito ndalama zawo. Now mayi bwana anu ayankhula ku mtundu wanthu zili kwa inuyo kuti muchose pressure kwa bwana anu, sikuti bwana anu ajazibwera sasa futokoza nkhani inuyo ndi amene mubwere poyera anu mzawo nesi anthu kuti bwana anga ananene nawo za bwana anga kuti ndigwisa ntchito ndalama za nthumba mwanga Amalawi. Chifukwa chokuti ife ndi amene tili ku misonkho yanu muli ndi nkhawa kuti kapena tatenga misonkho ija nene mafuna ndikuwuzeni kuti sitinayigwire misonkho yanu ija naenda ndi anthu mwakuti matikiti ka ndama zimene ndapanga ma accommodation whatever budget yathu dali iyi ndama zanga ndizi zimene ndatenga. Even mutafusa ku treasury a treasury akuzani kuti atawa ndi tambala sidatuluke kumene koko yoyendisa na zokhuza ulendo zonse ndapanga ndeka. Zimene zozo akwenda kuti apange iwo office kwawo akhale proactive kuti asamala basi anthu chibwibwi. Chifukwa akakhala phe
ena kuyankhira nkhani chifukwa cha office. Okay. The office yawo singakhale phe nkhani zimene zokambidwa koma amene angatiuze zona zenizeni ndiwo ena kaulendo kuti ineyo naenda ndi anthu mwakuti budget yake nayo mwakuti momwe ndawuzira abwanawo amene ali president a dziko linoli budget yanga idali ndalama zanga ndi za Malawi andi chifukwa chani tikukamba zimene zimene nayambira ndi chisanzo changa chichi chifukwa chokuti kumene makhalako kuli misonkho yathu nde mukamatusa ndalama anyhow timakhala ndi nkhawa kuti simukutenga misonkho zomagwisa ntchito zinthu zusa misonkho ijabili ndi zinthu zake zimene makagwira ntchito. The fact yokuti wakhalira ndalama amfumu aino amatha kubwera munthu kuzanda banda nimafuna 1000 ndemati mulibe sikuti you don't have money komano ndalama imwe muli nayoyo ili ndi ntchito nde mati ulibe ngakhale ndalama ili nthumba so misonkho imene ili kumene koko siyo mapangira zinthu za private izi wirenire. Okay. Ngati mukufuna private mukuyenera muziziwa kuti okay kodi timati yani momveseseka kuti anthu akozana it's okay koma are you sure titanena kutenga budget imene yoyo that allegation ya 1.9 billion are we sure as a country we can afford 1.9 billion wacha kuti munthu apite ku holiday ya private tikusakasaka ndalama zoti tajese anthu office yawo somayiwa ndi imene ili kalikiliki kupemphesa ndalama kunjako tithandizeni ndalama tofuna tigulane chimanga kunoko ndetitengeko zimene zizitipise. You see now these contradictions. This is why mufuna kuwauza Malawi amene eno ali ndi nkhawa chifukwa izi zabweresa nthenya izi zabweresa amanong'onong'o kuti zithe zimene zizi bwerani poyera mwauze anthu Amalawi mene nanenera mucha munthu netu ndili nkanga chifukwa lesa linkake apa inu mulinzanu inu mutakwanisa kuti ndagulisa ng'ombe ziwiri ukujeni kwana njaiko ndakwanisa kupanga pati ndapha ng'ombe ziwiri tivesesa kuti abanda sekuti chifukwa choti amasunga ndama za ng'ombe ali mbuzi agulisa ng'ombe ziwiri apanga phwando. It's okay but where you remember ngati mungandrole nthawi ina yake achichola ankagawa kanti ma 10 million yanjanja you know anthu anazakhala mijenga kuda mene wa nduna ya zachuma ili busy kumagawa ndalama anthu anali ndi nkhawa even zinapanga proof kuti ndalama zinali zawo kuti tingaziwe bwanji kuti sakubisira izozo. It is that fear that you need to clear. Don't give Malawian kuti azikhala ndi mantha kuti kuti tayamba chonchi. So Vice President, Right Honorable Madam Chonde bwerani poyera, take this pressure away from all these offices because you've put pressure in so many offices. Mumbirika pressure in offices kwina bwerani poyera muzanene kuti munthu ndili zangatu ndabeza izi datenga chanchani kaya anthu adakwana 20 we can't control how many people you want to invite to your party. But the resources is where we're worried. Are you taking the taxes? Because if you're taking, then you're abusing. The word abuse, Tibangi underline, has there been an abuse somewhere? No. Clarify. Come out in the open. Put everyone at ease to say, don't worry. China chilichonse chili bwino bwino. Akabwera maijenansa ati yankule. Yes. Is that what you're saying? Yes. Panoba tadikire. Yes. Sabwera pateni kuti? Abwera pateni. Pateni sikalikali. Sikalikali. Akabwera. Yes. Atitane. Yes. Magamera chwa. Yes. Madogments. Osangola nkwaso. Bwana isiyo yankula baga. Matiketi. Yes. Ndidalipira cheke ichi kapena account ndi ndama sanga. Yes. A president ndinawuza kunena kuti ndiyuza ndama sanga. Koma njifanye muonera kuti chifanye kuti kumena kukhalako kuli ndalama so zathu. Yes. Ndeti ndi mantha. Yes. Kuti simukutenga zathuzo. Ndipo funika kuti atiunikire muno. Yes. Mfumu. Yeah, kwambiri. Panachudwa mawu amanena kuti za abuse of office. Ndikudziwa kuti iwowa nda lawyer ndi amazisatira ndithu za malamulozi even atakhala kunena kuti technically achita defend by law kuti panalibe abuse of office. Koma nkhani ndionena kuti the spirit of hostility si kugwirizana ndi zimene zachitikazi. Ndibwerezenso. Yes. Even atakhala kunena kuti office of the vice president are entitled tiyerekeze kukhala ndi asilikali kuti apite nawo tingwerekeza. Yeah? Kapena amayenera kuti apite ndi anthu aina administration. Kapena ena ndotani mwina pa my entitlement awo ndizoyenera. Koma chifukwa chonena kuti tili mnyengo imene chuma chikutivuta mdziko lino ndipo mwalo wa mboma with the trust of Malawians kuti mpanga fix the country. Mmayenera kuti muonese
by behavior osati pakamapabe kungoyankhula koma mzochita zanu anthu aone kuti anthu ali serious. So kuona ngati kuti kuchita spend so much money on a private visit zikususana ndi mzimu ofuna kuti musasakaze ndalama za boma. Chinthu chimene chimafuna kuti ndisindike. China tinakambapo chimene mwayambana Banda kunena kuti akabwera atiyankhule. Now alipo anthu ena amene amawauza anthu ngati amenewa kunena kuti iya msamamvera anthu amenewa. You know, you all know and no one an explanation. Ndiye tiakumbuse kunena kuti kundaleku amayiwa zaka zambiri anali akugwira ntchito mboma ngati lawyer. Ndipo akugwira ntchito judiciary, attorney general, kuti Malawi Electoral Commission, koma kwambiri amakwisa ntchito her professional cap as a lawyer. Kumene alowaku ndi kundale. Now kundale ma dynamics ake amakhala osiyana. Ndiye pali anthu ena amene akuafunira zabwino, pali anthu ena sakuafunira zabwino. I insist on these words. I would like to advise her kunena kuti asamale anthu amene azamvesera advice. Chifukwa anthu ena atha kumakhala ngati kuti akuonesa kuti amawakonda koma akualowesa kumavuto. It's good always as a leader to align yourself on the side of the people. You can't go wrong with that. Zampafu. Kodi kudali kufunika munimvetsetse kudali kufunika bwanji kupita kumene kuku at a time such as this one. Chifandika dakhala ine ndikananena kuti muti kuli phwando kunoko mvula yamba kumene mwina sikhoza kutivuta munthu ne ndiwalirifi kudali was it an advice imuka dakhala mukadaipanga hando bwanji nkhani mufusa mafuso kuti I think akhoza kuyankha bwino ndi iwo wet kumano ife wongoganizira ndi zimene amayankhula Chunga kuti pali zinthu zina chifukwa chokuti ukhoza kupanga sizimatanthauza kuti upange pamene popo pamene no anthu amatha kuyezana kuti kodi utsogoleri ulimo mwawa kapena mulibe. Okay, inu mutokhala kuti mutha kumadya nkhuku folo analoleza kuti lanji anu mutha kumadya nkhuku folo sausage teni suti mayadene monde kuti muzipha nkhuku folo aya mfumu wine twa kapaka twa mpaka nakatsache kati lero ndike akuti katsache kotsatsirano zokuti zodizipite kuno kwino so chifukwa chokuti zinthu zilipo sindiye kuti udye zonse munthu sungadye zonse so kuzindikira kuti kodi panopa amene akunenera Achunga mmene likuyendera dziko lathu limene chikuyendera chuma chathuchi is it necessary kuti ineyo even ndili entitled to this ndipase ndi chisanzo tikucheza mwina ndi atano mwina ndikapika chisanzo chimene chitikhala ngati kuti no sikhala ngati kuti flat awalise ngati aujeni ajihana ajihana amatifotokozera kuti ineyo ndinazayitanisa ka budget ndikupita kumalire ndinazana akulaku ndikuona anthu ambiri mundisatira nufuna ntaziwa kuti chumati tikaenda tuononga ndalama zingati. That's right, yeah. Nde linavuta pepa la kuti libwere anyamata iwaja iya inufuna ndione nde pepa lija lidabwera is this how much we are blowing tikaenda a diversity mu yoka khoma ziukataka khale munanga business akakhale kwa business akakhale pazuka ana aya ndiye kumene koko sindipita nditumiza ko chipepeso chifukwa kupita ine tikuononga ndalama zambiri kuposa kutani kuti ningotumiza chipepeso. These are munthu amene uli sensitive to what is happening around you as a leader amene amalawi ambiri ayikapo chidwi pa iwe uzitha kukhala kuti akuluakulu tikutani zikuoneka bwanji ngati sitimakhala pansi nkufunsana kuti zimene tikuchita zikuoneka bwanji abwana ndoti mzimu wachidziwiso zitifunsa izi zitokhaza bwino koma ndakuzona bwanji mena ndinena Chunga kuti ukakhala mbali ya anthu sungalakwitse uzikhala kuti kodi amalawi izi zazilandira bwanji ngati sazilandira bwino timauza nawa ndine kuti kunoku kuzambe munthu ntchito zina lake Chunga Msisha otazanena kuti koma munthu amene anakoza angazangena ayayi awa abale awo akati ngachifalo ndiwo akuti kayakoza kubweresa munthu umene koko abweresa abale awo muda abale athu amene maina athu mpofuta tabire ntchito kuti times kunoku abwana otakhani mapepa ziziyauza ndi musabwere kunoku sizooneka pakafunene kwina sizooneka bwino now chimene chocho ndi pamene mukubwera inuyo kodi izizi was it a must? Yes, and when it comes to family, they prioritize family, which is okay.
There's nothing wrong, but look at the cost of what you're doing. Being a private, panali mwina mauti kanatha kuchepesamo, panali zina zoti kanatha kupanga, so that anthu amvesese kuti munthu amayenera kupita koma wapita ndi zochepa. Amutharika anatiuza ife dziko lino kuti sadatenge ndalama za misonkho ya Malawi. So yes. They assure us that the vice president gave to the president. Yes. Kuti ndiuza zanga. Yes. Now, ndibafuna ndifunse kuti what about her entitlements? Ndiuza zanga kuti nanga sende pafunika timfuti tiwiri titatu. Yes. Sipafunika secretary. Yes. Nanga sikuti vice president watatu ya. No. Aye. Wapita ku Nottingham uyo the vice president. Yes. Vice president. They are indeed zinthu zimene amaenda nazo. Yes. Can you for sabino kwa ikonesa kuti amwinde experience ya State House. Musamakani. Ziko Roma dziwa kuti ku State House mnakhala. Kawiri kusi magwira ku State House. Ino kangu hapa ni kuna ngale mangu chinuka mangano kwa sababu Masala bila jana baba. Funsa imene mwafunsalo. Yeah. Ndilofunika kuti ndothandizira kuti Malawi tisegweke kumaso. Yeah. Kuti is it possible to have a private visit? Chifukwa as a president komanso as vice president. Chifukwa anthu aja amayenda ndi asilikali amene ali entitled to. Yeah. Ndipo apolisi aja amadziwa kuti sangamsiya wina amanena mtsogoleri wina kuti even ku hotel amakhala paka mpando osagona mpaka mama amene choni entitlement sangalene kuti yaya ati private visit sitipitako ayi, but munduza kuti president yo kapena in this case a vice president atenga ndalama ndikwalipira apolisi aja. I doubt they must be paid amakhala akulandira ndi allowance awo kuchokera kuboma through Malawi police service. Now but chimene mwanenacho chonena kuti kodi tione kuti ndalama zozinayi za private ndikuona ngati kuti the best tisapange speculate, akabwera azachite clarify sanena kuti anauza president kuti this is private akwisa ntchito ndalama zawo mungananenera how private was private. Yes. Because apapa anything I'm going to say I'll be speculating. Okay. Yeah, ndeti kanga tugwala kuira koma kungo changes kunena kuti pali fine line kalaini kake nkaka ngono zedi nkofuna atsogoleri muzisamala amfumu pali office ndi pali munthu zimene zizi zimativuta kwambiri because iwo ngakhala kupanga za private sadausiye kukhala vice president. Aye. Yeah. You understand? Yeah. So olatakhala kuti afuna kukhala private bwanji pali zinthu zina zake zimasatira ku private komwe ku because ali mu office ya vice president, mu office mwa president. So you're asking very good questions here, and at the end of the day I think and tikazauzidwa bwinobwino kuti izizi even atafuna mayiwa kuti ya isindienda ndi wachitetezo wina liwonse sizingatheke because then we are putting our vice president pa chiopsezo. Yeah. Achitetezo akuenda kuti aziwasatira ndithu they must provide security 24/7 ntachoka mfatika alozota mayi sitikajoke so fedi makhaba amene mfa cha office mulimo oyo kuti muno anzatana malomba unafuna ngo waya auzoka system ndikusatirani bana chifukwa ine ndakupitira kwa ndikulondera inuyo chine chitika cha kufusa iwo ngalole bwanji kuti akubweze pamene tawerukani siteka bana ya ndundu ndakana pake ndikanga mlandu wokuti you don't give me instructions in that manner. Okay. Because ndabwera under a certain authority which you cannot use in your kuchita dismiss. I hope you understand what I'm saying. But it's an issue kuti ndipetsetse mna bwino. Watumizwa nda police. Mama mtumiza ku police. Anampasa zawo ku police. Kuti wakuteteza mu. Zimene inu simu anga chose nda police mwa chamela na bangachi. Then inu ndine so bali kugwirizira ntchito kwina kwake. Kumene inu mukozana kunduza kuti khalaka yapopo. Koma simungakhalire tu kuti sinduonani. Because silingama I cannot go back office zona kuti kumabwana nanduza kuti basi nde china chake chachitikira iweyo ungasiye bwana ako, you understand? So those are my lines amene amaenda kuti tizamvesa bwino in this application tikunena kuti kodi pamene popo tikamati private kuyambira pati zimene olakafuna kukhala private zomwe zimabwerabe under
benefits awo ngati office ya vice president, can we remove them kusay kuti because it's private these are removed kapena pali zina sizingachosedwe? Zimene zozo government is expected to pay because sitingachose, but probably ma extras enawo ndamene anthu akuzana awawa kodi amaina kuti apite amakagwira ntchito yanji zitadziwika and nungonena kuti kwati kuti mati kuperekera kuti atengadi ndalama za boma anthu ajadi 17 ka 15 apita kumereko malawansa alandira accommodation yachokera ku boma uko president anena kunena kuti adanditsimikizira kunena kuti ulendowu ngwa ndalama zawo a president apange bwanji? Choyamba zitakhala kuti zachita motero sizikhala kuti zakhala bwino chifukwa akhala kuti anyozesa dzina la president, achitisa manyazi dzina la president, komanso ndingati kuti awanamiza a president chifukwa ngati awauza kuti hayi ine sindikugwisa ntchito ndalama za boma ukuseduka kopanga zomwezo, ndoti you have lied to the head of state, which is a very difficult is a very dangerous stone kuyambira limodzi pa ulendo wa president. Nde munafusa kuti a president watani. I think amuthalika anthu anawavotera chifukwa anthu akwadalira kuti can lead. Leadership requires making decisions, and sometimes decisions on very what I would say unpopular issues like these ones. And I'm sure kuti he's already thinking kuti akabwera ayankha mwinaso ayankha kale pa phone over this issue. What he's going to do, it's really up to him. Panopo inechimene kangonena chonena kuti I'm hoping kuti zinthu sizinaende motero chifukwa zitakhala kuti zatero ayinde kuti sizinakhale bwino. Ndimuneso ndene mawu awa Banda kunena kuti kumbuyo takhala anthu tikumadandaula kuti ubale wa president ndi wa vice president kawiri sumakhala wabwino. Ndiye timakhala ndi chilakolako choti kodi ndiliti imene a president ndi a vice president azakhale ndi ubale wabwino. And as far as we are concerned, ifeyo timaona kuti ubalewu as far as we are concerned tikuona tukhala ubale wabwino going forward ulimba. Koma nthawi zina ubalewu it can be put to test chifukwa cha zinthu ngati zimene zizi. Ndibwereze zinthu ngati izi kupanda kuziunika bwino zimatha kuononga ubale and the trust that is there between the office of the president and the office of the vice president. And mapeto ake again amalawi ndamene timavutika. Chabwino amfumu chimene chimadabwisa ndicho kuti nkhani anthu tidaiziwa msanga kwambiri mpata kuti kuikonza udalipo. Zitazachitika kuti despite kuti panali mwayo kuti zikanatha kukonzedwa koma sizinakonzedwe zimakhala zachosa trust. Yes. Okay. Chifukwa chokuti sikuti tazindikira zinthuzi mayi watapita kale zidaziwidwa asananyamuke ngati panali zina zimene anaona kuti I think mmene timafuna tipangire zinthu chifukwa munthu umatha kuganiza siku lako utha kuganiza maganizo aja anthu akaamva kuyankhulisana kuona isizo umatha kukonza. That's why you see kuti kuna zabwera report ina yake imene mana statement mana kuti yapita anthu 5 oka zimene zijazi zimaoneka ngati kuti zamveka kuti ndekuti anthu ena amapita usama ina kuti mwina akhalepo. That's why even anthu ena kuti 5 opanga cost 168, I believe they are the 5 that you cannot remove. Okay. That's why even boma dana budget on the 168 which government is going to sponsor. So that's why I was saying kuti ena pa mwambao ndekuti amaina kukhala no a private yo. Now pamene mukufusa fuso loti ndi a president atani. President ajanda constitutional lawyer akuizwa constitution kuti mati chani mboyo zakhala zovuta kuti kodi vice president akapalamula chilango chake chikhale chotani chifukwa zimene zimaina kukhalira kuti ziphwekese amaina kuti iye mwana wake chapange design. That's the easier part. Okay. Akapanga design uta ine I think ndaona kuti zaza ndivuta ndasiya sizingavute. Komano president amaoneka kuti alibe mphamvu yokuti akhoza kuchosa wachiwiri wache. Nezi amaona kuti amangonkhazika pa bench. Okay. Mangopezeka kuti basi tu ngokhala mphevu zingokuluma. There's nothing that you're doing. So metaphorically used. Kuti mphevu ngokhala pakakuona kena kake you're doing nothing. Akutsika. Kuti I think siti kwenda so limozi koma silingapo chose, so just be there.
I don't think kuti 3 months down the line abana fika pamene popo ulendo umene ukhala wautali ndipo no ngati a DPP simaphunzira zolakwika zimene amapanga MCP ndikubwera inuyo kungoyambiratu choncho mukhumudwisa gulu gulu likhumudwa andi zifikano pajapapo kuti kodi ndewa bwino ndikuti nanga siti kumati kuchosa uyu kuika uyu kuchosa uyu zovotera kati mafuta tu ndomwe zimene bana zati tikamaliza kukangana zonsezi tizifusana kuti dziko lathu lili ngati chisokolo zimene tikuchitazi. We need to have sanity. We need to work together. We need to start building this country without distractions in our. And where you are able to see ndawo yabwino kuti apo palipoti ho banda umazemba you slow down. You can't hit full impact bana what wachiona tikaona chinthu kodi ukaona what's the use of your eyes is now to help you make a right decision kuti palibo so boy lili naoneka nsanga. I'll be disappointed if we've gone full impact into it, full aware kuti consequences zaka kuzokhala colossal. Timalize imeneyi ndi nsonga ina imene munanena kunena kuti tisaiwalenso kuti pakhoza kuyenda ndale. Yes. Pazimenezi. True. Muli ndalenso mmenemu. Yes. Chifukwa kuli 2030. Exactly. Yes. Zikuone kuti zayamba kale. Ndimafuna muchite comment pa nkhani imeneyi. Bwana amtalika 2030 sanzaimaso. That's given fact. This is his last term. He knows it, we know. Kodi DPP minus Mutalika. Because Mutalika is a big brand that has held DPP together. Anthu ayambiratu panopa kumaona kodi akazachoka Mutalika angazaitenge DPP bila kusoka. Kuma nani oyamba pano? Kuifeti ngafuna sana yambe. Kuma ifeti kunja. Okay. If you know mungakangane nawo. Titafuta ikala ndondo wanje. Amene akuziwa kuti ndikhoza uzachitenga chinthu chief. They don't know when is the right time to start doing whatever they want to do. Okay. So imapezeka kuti wina kangooneka kuti afuna kuphunthwa ndi amakolezera kukuyikira akena kale kuti ugwe kwambiri. Chifukwa maybe they can use that against you pamawa. Zimene manena awawa zija kuti mukaziyana nazo sesi. My answer akwena kukhala osamalisa kuti uphungu wawo azimva kwa ndani. Andi uphungu wokubwera motani. Chifukwa mmene zimayenera kuyendera automatically amene anali vice president nthawi zambiri amakhanga kuti sawa ali pa training ya president na anthu ambiri amamuna achita komwe zathu ali kufupi kwambiri atha kuzatenga chinthuchi. So nzokuti zikoza kumakhala nkhondo zina za 2030 simungachoseredwa bwana pali anthu ena akakuchita kudziwiratu kuti pazafika nthawi pazafunika pakhale mtsogoleri wa DPP amene azatenge 2030 kodi zimezo zizambika liti. Officially zimakhala ndi nthawi, unofficially zilibe nthawi. Kuzemba 3 months after osa na wine mujali kunja kujena na damba kali. Sindaida kueleza kuti yaya bwela dada bwela. Ino simu kuyi kazi. Atenda bana achoka makosi ife atafuna mpando wa zona ndachoka makosi. Ndachoka makosi. Bana mata kazi akuyimvera fungo zona kwembera. Ezali nkata kupaka na. Koma chifaira za kupuluma mwana make sasa iwerenge bwino timing imene masidende bwe ali kunja wa game. So bana unofficially zilibe nthawi. Silibe nthawi? Akafoma zikana khala nthawi. Zikana khala. Chifukwa you know what it does? Yes. Zimachedwetsa dziko lonse. Exactly. Zimachedwetsa dziko lonse. Yes. No, umuntu akhala political advisor. Ine kuthi ndinazwa bwino. Njali kwa kokoma. No, koma ndinaso. Sindimayenera kuyamba pano. Ayi. Because zikhala nokuti ukangotutere awangachenya. Awa ngaba naweka. Awa ngaba kuti. Yes. Kapena ana mara maso. Ayi akangata. Akangata rani na. Awa ngakangata. Awa na MP. Zone. Ya tuko gawa. Awa ngangata. Awa na MP. Awa ngana malombo. A speaker. Speaker jendana. Asuma. Yes. Awa ndajenda zimemunena. Tisambe kugawa tisatele because that is going to do is to save teacherwa as tizo bulano zimene zoso. Yes. Awasaku yakulana ndiyawa boma silingaende mpaka wina basana kutenga chinthuchi zonali awasinga kana umiki nyimo usimuka sanga kawani enda sisi simukanga nawo atoko tikawo kibasi musafori na senga ipoduka buduke
adafadi ndiawo asayambe ngati mwango tipeza kumene mukuonera asayambe pempholanga lakuti chonde musayambe pasapezeke wa mwanamveka pasapezeke wa jenyasa pasapezeke wa bright saka ashadi amaoneka ngati kuti sambwera kuno kumalo ameleka kumwena ndikakata pasapezeke wa kongakata mwina 2028 maganiza kapena 28 kapena kuchedwa ndamona ndachedwa iwe ana 2 years to go hai koma tichedwetsa dziko inde lichedwa atu dziko litu koti muona ngati angave sangave aya afumu iyi kuti afumu khala president ito afumu lusamasewera particularly mukakhala kuti muli mboma chonchi mwaita kuona ti undo savuta tikoza zaupanga so ili tikupempha kupempha sitingasiye ngati mungatimvere chonde pali zimene apita mutharika adawalonjeza Malawi kuti achite athandizire nachite zimenezo koma tisayambe kuanganirana akuluakulu chonde please tapota nanu kuti kungophunthwa aliyendi mamfuna amene tapesa tochanga khale president 27 munthu usachiteko comment kodi uli mbali ya ndani ndimona ngati tikanayenda 2026 2027 2028 kuti titukule dziko tikonze misewu titsambe chonde timvereni it's too early ngati mwango tipeza kumene ndi wireless yakanema ya Times ndili ndi andevu zamwayi komanso alembi athu aserezi nawosa kudikiri timanena kwasi mulemba ndine tsopano akutipatsira programu iyi ndi a serious enterprise. mukuonera program ya the hot current pano pa kanema wa Times ndi awanda msisha ankwenda viwi ndi alembi athu pano bambo Bayana Chunga ine ndi njaiko yeah zina langa ndi njaiko tamvekatu chifukwa musamachiwitse zochita andi moderator ndine pa moderator ndine bwana zamveka mpaka liyanke basi alanga mtu tamva hani ya chiwiri tiambire ndinu ya MRA mene timakonzera zinthu zofuna kugula procurement timanena kuti pazikhala kunena kugulu kwa anthu kuti ife mwina ngati bungwe lakutala kuti tofuna anthu oti azizakolopa kuno kaya tofuna kuti anthu oti azizalondera kuno kaya tofuna zosiyana zimene magula ndi timanena kuti tilembe anthu afunsire ntchito imene ichayi tendali chanja tikalandira zimene zija zimakhalapo tsiku lotsegulani zimene zitione kuti amene akufuna kugwira ntchito imene ndi ndani ndimakhala zinthu zosiyana zimene anthu amaonekapo kuti mtengo wake experience anthu agwira ntchito imene wandani agwirakonso kuti mundu kuti zikadusa monse muja anthu ndamazanena kuti I think zimene tafunseni anzathu achani procurement and disposal of assets PPDA kuti mukuona bwanji nanunso malinga nimene maina makamaka mbali ya boma ndi waja maunika aso kuona ma interest ya chani aya zili bwino pitirirani ndi kuti numwasankhapo ngati in this case MRA amafuna anthu amene angachite provide alonda ku bungwe limene la MRA chigawo chakumwera kumawa pakati ndi kumpoto ndi zinafika zokuti asankha anthu atatu ndi adalemba mmapepala malingana ndi lamulo kuti akuluakulu tikufuna tiapase ntchito ija magawo awa mtengo wake now 5.4 billion imene kugawidwa choncho ena kutengako 2 chakuti billion ena 1 chakuti ena 800 chakuti ndi anthu atazaonano maina amakampani acha ndi kudziwa ena kamakampani ndandaza tayima ndikayi ndi pakampani pamene panali Master Securities ndi panali Kamu ndi panali Iringa ndandazana anthu awawa kuti si
samamvekaso mayina awonso kuti khangatiso ndi awo anthu amene makampani ake ndi amene wawo you know ndeno anthu anazati iyayi maka amene anaonekera kwambiri anali a master security wachifukwa choti imene then ndiyoziwikiratu kuti ndi nduna ya boma yoona ya office mwa president yoona za mdziko ndi anthu anazanati zikukhala bwanji ndi anthu analankhula naye mwana yeye anabwera kunena kuti cholinga cha amene tidayikira zimene zizi mu pepalamu ndi zimene zizi lamulo limanena kuti tizilemba ku gulu la anthu kuti anthu aone andamapereka iziti 30 days ngati sakula kweti 30 days kuti amve feedback kwa anthu kakhala kuti anthu onse sadabwere even amene aluzawo sanakawiringule ndikuti iwo aja amachita proceed ndikutani ndikupereka which is chinthu chimodzi chokuti tiyamikire chifukwa zimatheka osapanga zimene zizi kungopasana business ikuseri and zizachitikamo mbuyo mu anthu ngopasana business ikuseri kusangodabada akuti adali ndirakosoka letheka la ndamali now kumakhala kuti anthu akubwera poyera choncho kumayika even ma amounts amene ajawa ndi mmene zimayenera kukhalira accountability ndi imeneyo aimwaraye tayamike pochita zimenezi kwambiri akadapanda kulemba mu newspaper aina amene ulankhula papa sakadalankhula fa sakadadziwa koma anthu alankhulapo chifukwa aimwaraye we are proactive, they followed the procedure kuti even intention to award you're supposed to tell the public and give chance to public to give you feedback. Kuno timafuna azilonda. Yes. Ndiye mama kampani amene analembera ka 13. Yes. Tasankha atatu. Kamu. Ndi master. Yes. Ndabazana ndizi tufuna ta abase ntchito iyi. Ngati muli madandu. Yankhuleni pasada tima siku 30. Ndi anthu alankhula. Kazikazi ayamalaja abwera nguna kuti kwalankhulidwa zinthu. Neta imisakaye zofuna kupereka ntchito imeneyi kuti kumakampani kumene kuku ndiye chifukwa chake tili pano kuti tikambirane nkhani mwayifotokoza bwino kwambiri kwambiri pali zinthu zingapo choyamba vuto limodzi obanda kumalaiko nkhani sitimatha kuzifotokozerana objectively chifukwa zinthu zambiri timaziona makakandale ndiye chifukwa cha chimene chocho zimakhala zovuta tantu tikhale objective ndipempha mamawo tikamachita discuss ma issues of national interest nthawi zina ndi bwino kuti tiziyika ma interest athu azipani pambali. Number 2 ndikuona ngati kuti nkhani ngati izi zimazavuta tikamba kuyang'ana za mayina. Let's dwell on the principle. So tirekeze ngati kulikola kuika kuti nduna itenge contract ya boma then tichola kuika tisaikepo kuti ndi ndani kama ndive saka vuto limakhala ngati kuti tikuchita target anthu ena whilst ifeyo ngati dziko tenera kungokhazikika ma principles kuti kaya boma likuzachoka lizabwera lina nkhani zakhala the same principles we're going to hold on to as a country. Kandi boma lomwe lizapitilira koma we are going to hold on to the same principles as a country. So nkhani ndonena kuti kodi principle yathu ndiyotani? Kodi nduna imelele ya boma simayenera kupanga declare kuti interest timati kuchita declare conflict of interest kuti izi ndizanga pamakhaso declaration ngakhale assets amene ma assets okamalo ngakhale boma muchi kuti inezo izi ndizanga izi sizanga. Kodi pamene tikuti bwanji chachitatu ndiye joine iyi yo yamikira imene ya MRA kuti kumbali yawo how I wish chisanzo chimene apanga set chakhala chisanzo chonena kuti mboma monse takhala kuti tikumadziwa kuti zimene zikumachitika akumabwera poyera kuti intention to award ambiri tungakhale boma lapitali they were doing the same ena ngakhale boma lapitali I know kuti ena samakondwa kuti zichita rifa boma lakalelo yeah kumba all I'm trying to say is pamakhala hypocrisy because analipo ena ngakhale even the former government amama pangaso nchililo mwina ngati umenewo. So tikamakamaka ya principle we're not looking at which government is doing it. Padali nduna za MCP yes zimene zinali ndi security companies ena asama pereka ma security companies even kwa MRA kumwe yes ndiye zavuta chifo choti ndi DPP kapena ndivamene unawo konza ndona kuti tenti ziyangana zinthu principle tisamaone kuti ndi ndani and China ndi fotokozeso ndi statement imene mwatulusayo
tisagwiritse ntchito cholakwa ngati defense ya cholakwa china. Amakonda kunenawa kuti two wrongs don't make a right. Ndiye ngati MCP amalakwisa, the reason why tidawachosa mwina tidawachosa facha zimenezo. So a DPP abwera kuti azakonze zolapikazo. So tipemphe kuti a DPP aunike kuti kuti Malawi amada ndalama chana MCP zimene angathe kuziona kapena anthu atikawauza azizitenga very seriously. So pankhani imeneyi tipemphe kuti moto munakauzimisa nokha ino anthu andale. Kuona kunena kuti no ndipo chinthu china Banda let's timakamba pena kunena kuti ine I'll tell you kunena kuti alipo mbale wanga wina amayimba ndana ndiyimbira phone kuna kuti ndifuna mundikire nyimbo wireless namuza kuti I can't do it. Now pali ndikoyamba atu ndikunena nkhani palibe wina amene amadziwa apart from iye ndiye. What I was saying is nthawi zina sizifunika lamulo. Nthawi zina you don't need anyone to tell you. Ine ndingodziwa zona kuti pa udindo mene ndiliyo kenaka ndizinena kuti ndizitenga zinthu zanga ndizizilowesa kuti basi zitakulowa pena pali pesa ndikufuna kuti nde kuti kampani iye aliyesa tati azingolowesa zake za abale yake. So pamakhala zinthu zina tikupempheni ino atandale kuti chonde you may have to trade very carefully. Ndaonapo anthu ena amatha kupanga trade through other names or other companies, ena amatopesa njira zina, ena amene tamva amatha kukana kuti udindo une sindipanga because mina ndi ma business interest amene ndikalowa pa udindo zichitana collide. Nkuona kuika nduna ya boma kuchita business ndi boma ndifunsa lino andevuza mwa. Sindinaone malamulo onse so sindiyankha ngati an expert wodziwa za malamulo. Komano I think nkhani yayikulu ndi conflict of interest. Conflict of interest imabwera pokuti zinthu zimene zikufuna zichitikezo iwewe mwina uli ndi mphamvu kwina kwake zimene zikhoza kupanga influence china chake ndi chifukwa chimene chocho zikhoza kupezeka kuti zakukomera chifukwa ndi chifukwa chake anthu mapanga declare komanso zikutsutsana mwina ndi zimene ukupanga mbali ina, you know. So muzaone nthawi zambiri ineyo chifukwa ndimagwira ntchito kuti times kunoko ndi andipemphe kwa ile sina kuti angowa zangu towerengera news. Pali katwanzi wowerenga news kunoko wa Jomba ka 20,000 ndikamera nditangowa zangu wenga ka blade likena ka 5 minutes ndinauza ine imene magwira ntchito kwanga kucha ndi ndikabwira kuzapanga izizi zisokoneza ikunoonera kuti akodi tuonera chana apa you understand. So zime nungobereka chitsanzo zikhoza kukhala kuti zikhoza kutheka under certain circumstances but on the surface nimaina kuti ine ndichite declare interest kuti ineso nimagwira ntchito ngati yomweyi kwina kwache. Now kuyankha funso lanulo ndiro kuti tinanena kuti pali zinthu zina tizifunsana funso kuti kodi zizioneka bwanji anthu mmaso mwawo aziona bwanji. Lamulo likhoza kukhala kuti maybe pa malamulo amati silent ili quiet sili kunena bwinobwino kuti kodi utha upanga usapanga komano wekha anthu ena ake sangakhulupirire kuti ayi mwala yewo akusankha iweyo bwinobwino chifukwa kuti ndiwe nduna ya boma uli ndi mphamvu zina zake zimene zakupasa an advantage kuti akuona uyu ndi bwana wathu mbali naye. That's chimene chikhoza kukhala nokuti kodi how are we managing conflict of interest in this case. So to answer your question chief, pali ma business ena munthu ukhoza kumaziwa kuti ndi mmene ndinasankhira kuti ndigwira ntchito iyi, that means ma business ena wakhala ovuta kuti ndipange popanda anthu kumafunsana mafunso chifukwa nkhani ikangolamba kuti anthu amba makambirana kodi amfumu ichi mukuchiona bwanji ndi kuti chinthu sichikuoneka bwinobwino. Chifukwa cha blue ino musamachioneka ngati machimusakuoneka ngati cha green ndi sichikuoneka bwinobwino chizingooneka blue cha blue chizingooneka blue akasamafunsane kuti kala yanji ndi kuti sichikuoneka bwinobwino chinthucho. Alondola alagwiritsa ayimala kuchita cancel this deal. Timacheza ndi ena za malamulo ndamafotokoza kuti chikhalidwe cha contract ndi confidential mawake amakhala amene amakhala zinthu zachisensi. Pali zina zimene sangathe ayimala kuti azitiuza ife ayi kapena bwalo koma anthu aja amene ali ma stakeholders terekeze anthu awo amene amakampani atatu atchulidwawo ndiye kuti awafotokozera zifukwa zimene apangira council
I hope ndikufotokoza muno. Zumve. Pali zinthu zina zimene terekeze atati akambe zinthu zina kuti terekeze brand panda kapati ngoti achunga takanika kuwapasa contract yakuti chifukwa achungawa zakuti ndekuti so muthoza pesa pamene asipobwera milandu ina yoonongera dzina kapena yoonongera potential business. So pali zinthu zina they cannot koma iwo amayenera kuti awafotokozera ndi I'm sure awafotokozera, but popanga kumbukirani kuti amene ali wamkulu wa bungwe limene la misonkho MRA ndi lawyer atambula sinda lawyer ndithu akudziwa kuti malamulo amagwira ntchito motani and akudziwa kuti how best can they handle it within the legal framework permitted to his office and the organization as a whole. So chinanso chimene ndimafuna kuti ndisaiwale kwambiri mukumbukira munazafusafuso kunena kuti kodi nkhani ya jenansa pamalo aso mwina tutakaso kuti mwina palowa ndale iyi soto ngakhale anjayiko yalondale pali kumamveka fungoso lina chifukwa mukaona anthu ena amene akuyankhulira akulembera machitachita awo pa nkhaniyi kumati koma nkhaniyi ndiyakuyemberaye kapena pali nkhani zina. So the principles are applying pa nkhani yoyambirira ija ngakhale iyi naku nkhani za ndale ndikuona bengati kunena kuti pala anthu ena amene akumaoneka ngati kuti sakukondwa ndi anzawo mchipanimo mwina kumaona kuti kumawa mwina zikawayendera azati khoma mwina awa azasogolo azafuna 2030 ma resources itwa azatu ma resources ya musampatse ndalama ma resources ya azafuta campaign azatibweteka. So chipani chimodzi chikoza kumaganiza zimateka taziona kodi anthu amanyana anthu abanja limodzi afumu tamenyana ndazi chimwe nathu ndalungwa ndi wati mukundani aliza dajoka kwaka ambitions ya bwana. So ndimafuna mutende manga point yomalizira. Yes. Yeah. Ndikuthira ndemanga imene iyi ndikunena kuti ndale sizingalephere mbali zonse. Mbali zina ndizonena zimene manenazo kuti uyo azati kuiteka chanjani. Mbali ena ndiyo kuti chifa chiwo. Okay. Adakafuna adakakhala iwo. So si company yawo palo auje. Komano lamulo silimaona ndale. Okay. Tizikhala ndi lamulo limene lili blind to colors and whatever zimamanena awawa kuti posatengera kuti akupanga ndi ndani koma chikuchitikacho. Kodi chikuchitikachi cholondola ngati chili cholakwika ndi manena nthawi zonse kuti palibe njira yabwino yochitira chinthu cholakwika. Simungane kuti ncholakwika koma chichita bwino. Chimakhati chinthu cholakwika. Chimene mafuna ndonjezerepo chokuti you know kuti pamene ena akulankhula izizi maga mwina kanda media team tizizindikira kodi alonso media team khani nongonena okay kuti amina malemba mazipangizo zonse zini media team tizilemba moganiza because in trying kuti tizuzule zina tikumaulula so zina zokuti mina is not necessary because of kupwetekesa ma institutions athu. So inimona ngati kuti give me an example zolembedwazo mapezeka kuti nkhani za asilikali zauje achitetezo koma zikukhuza nokwinano kumamba kuulula anano kuti yaikhala ngati kulomwe belt kukwenda bwanji ku central region kukwenda bwanji ndimaona ngati kuti zimene zozo yomwe ya MRA yes yafika mauzana mavotes kuti mavote ena anachokera kumakuti so zimene zozo zimatha kukupangani expose zokuti mwina mwake you don't need that exposure. Okay. So in my I didn't know yafika mwene mukhani mapempha kuti media iziziwa kuti okay while you aliyese damakhala ndi mbali imene munafuna kuyifotokozera amafotokozera nkhani zawo when you're trying to justify zinthu zinazo muzikhala mukuona kuti kodi chimene ndikufuna kupanga is at what cost. Chifukwa chinthu china chilichonse chili ni mtengo ya chinthu china chilichonse chili ni mtengo wake pofuna kuteteza china chimene mungalusi chigwirizana ni mtengo umene mukuteteza kapena mutaya chinthu cha mtengo wapatali kwambiri chifukwa kuti mufuna muteteze chinthu cha mtengo ochepa. So zimene zizi ngati media team singachite balance bwino zimapezeka kuti ndi media team zimazona zina mbuyo mucha zambwe mwe MCP zimaka nanga anthu amene ajanda media ine nimaona kuti chifukwa chani timachepesa media. Cannot have an idiot as a media person. Guys, let's respect this profession.
let's respect this profession. Alipo anthu amene amaziwa kupanga package message yomanga yotani even pa nthawi imene zinthu zasokonekera you still give a message of hope. Osati pofuna kukonza china ndiye kungophwasula zina and then that's immediate. No, we can do better. Nkhani yathu yomaliza nthawi yatithera ndi ya misewu. Kumanga apa zapochoka, kumanga apa zapochoka. We cannot control nature. Yeah. Koma tipange bwanji tiyambe ndinu Achunga. Yes, kuyambirira ndinene kuti ngati dziko tisamakhale ngati sitimadziwa kuti nthawi iyi imakhala nthawi ya dzinja. Pa nthawi zina mene timachitira zinthu zathu timakhala ngati kuti mvulayo imachita kuti zizimusa. Mvula ayayi zinthu zinazi tizikula nakhala mwana bwezi tikumanena kuti Malawi tamakula iwe tamakula. Timachita kudziwa zonena kuti tili August, September, October, mankera ku November kwamuona kuti misewu ina mu drainage munazaza zinthu chonchi. Plant amomwe. Yes. Henderson Street. Kuona kuti apapa ndo kuti madzi sazalowaso apa panachingika. Abwera mu msewu kapena apita kuma building. Thereby compromising the engineering work ya ma building. Zinthu ngati zimene zonso you don't need kuti mpaka na uchitokhala rocket scientist zinthu zinazi. Now mabridge watu amene kumakhala inspected. Yes. Mabridge from time to time ma engineers athu ma authorities amayenera kumayendera mabridge chifukwa bridge imakhala ndi lifespan. Ndi amayenera kumanena kuti bridge yakuti chaka chakuti maintenance chaka chakuti is supposed to be repaired kapena igwesedwe pa khale ina. Koma ife timadikira mpaka na zimene tikuonerazi zichitike ndi pamene tizili pakala wake yonse sopano paino pali pakala wina manena kuti omuna akugwira ntchito. Kuma pakala anthu akumaseka please. Yes. Akuseka. Anthu akulemba izizi kumachita compare anzathu kuzipazambya kumpa. Pachitikaso zinthu ngati zimenezi. In fact timati the Great Eastern Road wochoka kuno ku Malawi opita ku Lusaka nsawumene wonse waduka just like ours. Kuma kuona zimene anzathu apanga engineering pamene kuzisulo kumati kuti munduza kuti ife tilibe anthu odziwa kugwira ntchito. Ine I believe my engineers otili nawo. Ndipo in many times my kwambiri zinthu ngatizi amasira ma engineering department asilikali. Izi ndamene amatha kuthamanga ndikuyikapo zisulo nsakasaka kuti zinthu zitheke. Koma obweranso ndikuyikaonso khanga kuti zimene akonzazo kumati kuti iziso ndezitiso maziso 2 days later akutengaso. Nde nzomvesa chisoni but we can definitely do better. Koma tafunire bwino zabwino zonse Amalawi amene apinjika directly because of this kuti somehow boma tesesani kuti mavuto awo achipesedwe. Kunoko kuli chilankhulo china chake timati nyenyenye. Nyenyenye. Si nyimbo mene? Yeah. Pali nyimbo ya nyenyenye. Koma kunoko ku times uno wakati nyenyenye. Chithuzi sichikuoneka bwino. Koma nyenyenye. Ndi kamera yavuta kuijudula. Auto focus chanchani chapya chithuzi chanchani amalede nyenyenye. So misewu yathu ina ndi nyenyenye chief. Mina kunenera atsogolera. Nyenyenye chief mati okay. Mambereka chisanzo chokuti chabwino ngalande zilipo koma zachita kuchingika ndi chani ndi doti yende matope. Koma pali misewu pena madaba kukuda baba mela nkamanga nkati mazaza dusa kuti. Pali bere to ngalande chief ne magali moto amasanduka maboti. For kuti madzi aja you don't even know how deep is the water you driving into the abana. No. Manene amucha. Mvula sikuti mangobwera ngati maliro. Timadziwa tikamayenda kuti atamba kufika October guys November yamba. Zigawo za kumwera kuno chanchani kodi misewu yathu routine inspection mabridge athu ali banji ali motani nyengwe kusintha panopa they are being subjected to heavy ocean mina kusiyana ndi mene anavidikira nyenyenye ndiye imene nyenyenye kwa bridge ngane kuti wakwenda chinthu kukwenda chimojen nyenyenye mataka bwera sa ndalana na kwawaso chipakawaso nyenyenye chifi nyenyenye abala padusa imozi ikadusa imozi bombe amanja nyimbo mpaka fete nyenyenye so that is the serious tikapanga zinthu zitizizwa kuti zimene kupanga zanthu ena kuonaso so munthu wapanga zinthu zokuti anthu ena ake aonapo zinthu ayikapo ndemangake umazipanga madongosolo akwenda ali serious ala kula akuliona mojepo
ulendo akapita tsana agwejule wapita direct kutodwa Zona, you know but tikaseka kuti ndizoyisa manyazi sitibona tikusiseka toka ngati dziko zaka ndi zaka ma university zathu akutulusa ndithu akatswiri oziwa kumanga zinthu zimenezi mutati muone anthu amadziwa kumanga kumano tikamakamanga ena abasimenti ena kuona kuti mixture imene maina kukhalira bwana si imene adayisakanizira amene ilipo fachani ena abasimenti ena mtu kuti iwe mangokaza kukaba basi tikafuna kumanga chinthu iwe ukapita kuti kuendesa tractor akuba bafuta iwe wina akufuna kumanga cement akuba thumba la cement guys then are we surprised kuti dziko lathu kumakhazi zitangokhala anthu ofuna kumangoba we don't love our country so much kuba kwakenso kuchititsa manyazi kuti mpaka zichamaika mabridge kuti ziziteteza kuba chief the other day tinapita kusalima just before we enter salima kamuzu bridge yes nabonetsana fumu tanani dade ngati adabangira makaso can you imagine kuika moyo wanthu wachitetezo pachopyeza amakaveti amakumba kukumba chimene chikuchikumba atakapangira makaso pano amagwesa zima street poles zima smart poles akugwesa zimene zijazi chikonkiri kuphwanya kuchosa maujeni ucha why 12 kan why 16 yes look at pa ujeni bomba papa tikachoka pa Kamuzu stadium kukwela sewa opita pa ujeni pa ujeni pa Scott storage uzumuni mina zigwesera mu muntu upatana akugwesa ndezi zinanyamula maujeni makebo wa ujeni acha internet timati jana masiku ano fibers na fiber akugwesa zimezi jazi abazisulo akagulisa zisulo kwa recycle akupita anthu kumanda chifi kuphwanya anthu mbira zija kuphwanya kubamo zisulo tituwe chifi kugulisa kwa anthu tafika pamenepo kiniwa chifi ngakhale mamando wozazija kastayiro ufuna kuti atengemo amatenga chikastayiro chisulo chicha kuchifukula zina zinadusa misewu yatala chifi ndi anthu amakwekapo kantengo kuti akuonese kuti apa pali zenje ifa ndomvesa chisoni kuti anazirozayo ndidani do we love this country ndimayankhula ndi wamkulu wa kusite nthawi ina ndamandifotokozera kuti nali Saturday ndakuti lero nazuka mamawa kuyendera to Banda yonse a total of 40 manholes yes one night 40 andikama katenga nthawi yanji chili pakati pa nsewu chimene chijaji chili uli kugwesa zima smart uje street lights zicha aumagwesa nthawi yanji kuchimenya chimene chachipana kuchigwesa ine nditunaona chimene mpaka ndakutaonani kulime kuti otakhala kuti waphuluza basi wakuliazia wasi kuti chikuwakhe koma anthu munthu katenga chimene chokuchotsa ngogulisa khasu ndithu that's how much we don't love this country we don't care iwe bola wewe zako zatheka you don't care if it ikapatwa mitengo that's the thinking ine bola ndijere roli I don't care about we are mawa anthu azabwe mawa zazione amalo mwelo ine ndikujale roli sign post yoonetsa kuti apapa pali ngozi apa mpopsa watenga wina pakachitika ngozi azibwe lero mazaondera ndiye chino chinachitika akuti I witness kuti you are the one uli moved shame on you shame on you nkhani zitatu zimene tizikamba mawu ano omaliza mukhozo sankha takamba nkhani ya Jane answer takamba nkhani ya MRA takamba nkhani imene ya misewu pick one ine malizine ndi mumalizira ndi bene amalawi nthawi zambiri timakonda kuloza anthu andali koma nthawi zinaso nkhani ngati izi ayi tiziziloza tokha we can do better as a country ndipo anthu andalaja akaona kuti ifeyo timalikonda dzikoli and we are showing care nonse amakhala challenged koma akaonanso ifeyo ayi ndithu anthu angopanga za nyenyenye zokhazo ndenawo samangopanga nyenyenye ziko isakhala nyenyenye ziko isakhala nyenyenye let's show seriousness akanena kuti timangense wa ma centimeters mwakuti akhala omwewo osati kubako kuna osati kutenga basi ngoti kungo kudabo kuti sewu ati wala still wapita yakulako tizilikonda dzikoli we should love our country komanso kubomako mukamaona ndithu chuma chikuti chikuyenda bwanji kuli misewu yambiri m'malocation imene inatha sili bwino asogoleri kupeza zoti munthu upita ku nyumba kwake suspension kali moto 3 months wasintha kuchoka kwa office ukafika ku nyumba nzanga wina ku Scotland
Sisi magulapo. Yeah, nanga miseme ya chief. That's why I'm telling you. Are you sure? Yes. Mukusinza ujeni ball joints. Manena kuti timafusa kuti is your car roadworthy? No. We must even ask our roads car with. Mr. Wetu, you got in the UN magali moto because some of the cars that we buy are not for this roads, chief. Kuna bezi chief kwa mwene ukaichora kuka menya kwa mimba muku aiganizira kuti kodi amwene ujeni mene yoyo omene yutera RMB BT omene yutera RMB papa la chief si kuti sasa aya baba kumasewu omene mafuto unataka kusewu bila mafuto si wa RMB misoyenyenyeze ina na RMB kuti kangu samsa malai ai BT ya kumana nazo zona misewu kuwanka mababa zona bawane marisa mtenobuno ine nimati your excellency nthawi ina aje mutabwera kuyamba anthu angani amtali okay na your excellency ndamtali chabu your excellency the president bwana mutakhala kuyambirira kacha anthu ankati yayi anthu amapanga masewelesa matipini chanchani anthu amafuna taziwa kuti what was happening then. Now pakubwera nkhani ya vice president anu yayi khanga tatenga chanchani anthu akuna kuti mwasintha and you've told us kuti you've changed. Sinthawi ya mphando sinthawi ya chani apa pamene muyipangire hando iyi abwana atunde kuti anthu azingoimba nthungululu mukamaenda musewu kapena anthu aona ngati I think izuchitika kabisa chibwana. So chonde tisapangise anthu kuti aziyankhula because ife timalankhula sitizasintha tikaona cholakwika timabwera pano uzanati ichi ncholakwika. So iyi sikuoneka bwino ya vice president sikuoneka bwino. My vice president ine mukupemphani mubwere nokha muzangu nena zimene zachitika nokha kuti musapase busy anthu ena. But your excellency pay attention, watch and mwauze I'm watching you. Ajeni ndikuonani andana ajihana ndikuonani even in ndunazi I'm watching you chifukwa kuti anthu amakuwa kunja kwa ntakalira adadi amatifusa ati makhaula saba tifusa nemufuna bana ntazifusaso abwena akhaula zibwera nonda MCP azifusa kuti mwaonaso DPP makhaula times. So kukhaula kuja makhaula kutanda kukhaula chifukwa amakhulupira kuti mukabwera kuti usazokhaula zicha ichite ne hando bwino isikuoneka bwino ite bwino anthu anene kuti ataphutisidwa. DPP has handled this issue professionally. We are okay. Let's proceed. Ine nimafuna nimalize ndimaonena kuti amutharika ananena kuti ino si nthawi ya phwando. Yes. Pasapezeke wina akuchita ndede. Yes. Ndindama za boma. Whether kaya kwa MRA, kaya ndi office kwa vice president, kaya ndi nduna. The power to govern amapereka nda Malawi. Yes. Ndiye president akaona kuti wina wake akusokoneza kandi nduna kandi ndani nemunena adzauza kuti ayitu and apopo nkungobwerekera mwanati the power imachokera kwa Malawi and pamakhala trusted which must be sustained. Yes. The key word is sustained. Tizikhalabe nayo ndega machoka pena pake aya president that should concern you. Wina wake ngati akusokoneza ona ndichochita naye sabatata tanena kuti a president mutharika si president woti anganene kuti ndishaine. Aya bwana. Si hotero. Aya adabanga kale. Yes. Ndiye iye amene watenga mphamvu za mutharika. Sizoshainira. Amalawi ayipatsa DPP 5 years. Tikhale humble. Nkutumikira. Awadanena kuti ena amanena kuti ine ndimene ndizikhalira ndisapange zimenezi. Amene adzonisa akwanitsa kukhala humble. Azisiye. Chifukwa we have a country to run. Dziko lino nyenyenye mulina aliponse tu nyenyenye. Nyenyenye aliponse tu. Pakufunika ndithu kuti tithandizane titukule dzikoli. So ndipo izi nzankamphindi. Palibe wa muyaya. IMCP ankane kuti tsafika 20 jansaka akaimba 2060. Amalawi adabu kuti sitikafika nanu kumeneko. Ndiye chinthu chosimene tidzichita tidzidziwa kuti kuseri kukula Malawi amene adzatani adzakula pasapezeke onyalira nzake makazi timalizire choncho mayimaliza bwino tapereka ndi uphungu wabwino osamva ndi osamva mfumu makulankhula nditanga chifukwa mutharikawo sikuti ndi munthu woti angafune kuti shayinira ayi
ndipo sapeze kuti shayinira akumva ndive kwambiri nde iwowo asaloleso munthu kuti asokonezere zona chifukwa bwana wabwino aziwa sanyamata ake pazakhale munajesapo uje mbuzi oloje ine si ndo kumudzi kuti ndio maziwa kuti pali akambuzi aka kamavuta kwambiri zona ndikamati manyakula kwambiri kameka fa kameka masokoneza laini kama duka mulaini ndezi zake zimasatira kwa ngonyapula imene izabira mulaini zose kukuzimaziwa kuti kama mafuse ndama masokoneza tikamaenda mafuse amalowa afuna ukaja chimanga huko ndio makhala nayo busy mafuse ukankwapula pa waloya muje ndoli ulisha so iwo aziwe kuti tosokoneza nditi ndani chikwapo kumati yangana kunyapula kabwerere mulaini kunyapula kakavutisisa ati makagulisa apita kwina akakukwasula ena sakwene okhala mubusa ayi wala kosokoneza sakwagulitsa kuti iwaya se akakukwasula so ngawaiwe akugulisa akakukwasula so ngawaiwe refuse let us save the people yes chimene chizikhaja kaya ndi PS kaya ndiwe CEO kaya ndiwe nduna kaya ndiwe director pena pake tisashayinirane sintha yoshayinirana iyi ndi nthawi yotumikira amalamu anthu ndife ntchito chabe ndife ntchito chabe wanena bwino iyi paliso nyimbo sale alayimbaso kuti katolika yes amakonda malemu ichi zona ukatituma ntchito tikayipeza zona kuti ife nga ntchito chabe so amalawa kutuma ai mbona ngati program ikuta pesa tima so gamuta mango bila mpaka koma ndimalizire ndi pamenepo ndifa ntchito chabe yes ndifa ntchito chabe amfumu osazimenyerera ino ndikakumana ndi anthu mu shoprite kandi mu shop yanje timatia ndifa ntchito chabe ndifa ntchito chabe tifana mafuna alisatitane sitizavumera kuti matitane ife ndifa ntchito chabe chisomo chatipeza takhala pano kutumikira Malawi sikuti tizitengere ngati ndifanzeri kwa ndende shoda haya mfumu anthu atifu mundimva pamene panso madzulo ano ndi pamene tamalizira programu yathu ya mphamvuyi ndifa ntchito chabe kaya nduna kaya ndani utidziwa ndifa ntchito chabe ndipo amuteri kakuzodzuka lero kuthetsa ndikabe yes bwinobwinoso chosa wina zona palibe so wanga kapange so kuti chifukwa chani mwapanga no chifukwa kuona utumiki ndifa ntchito chabe ndine Brian Banda kukulandirani pokhala nafe kukuthokozani pokhala nafe madzulo ano nali ndi Wanda Msiska amene modzitama amafuna kuti akhale ndi ngati archbishop wapa cathedral pano awa ndi alembi athu pali dzina limene liyenera kuwapatsa kuti ana maliphera ulicho tilipeza sabata mawa tinena ndikumbukira kufikira ana apasa challenge okay kuti akalicho azina limene lolo ataneka wifi ndi wifi yes tango iwala atilipeza ulembi wajalelokha basi komaliza mfumo next Sunday tikumana pale chauta akatisunga ndi moyo tisiyane pomwepa ife ndi Times Television kukuyamikani ife cha support imene matipatsa wishing you the very best of the evening and goodbye.